Horas samanginang pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami na mungkin bui pamoraho kita mangurupi hita di pangaradiota di jamita nanang sipatol hasota di pertanyaan songoninang di parmingguan siganu minggu di video nang fatol hason nami tu hita pikiran nami anggiat bui mangurupi hita ima taringot tu jamita di hari minggu tanggal 10 November 2025 turpukta ima sian Maleaki bindu sada ayat sada sahat ro di ayat onom. Dung tak kasuja hami jala hupa husor hami turpohon oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Takasdo disuruh debata na posona si Maleaki panurirang Maleaki laho patol hason barita nasitong taringot tu holong ni rohani debata nasomuba sian mulana sahat rodi saliling ni lilingna. Hira songon lagu rupanina jota BG tatangihon Tuhan Yesus tidak berubah dari dulu sekarang sampai selama-lamanya. Jadi panurirang Maleaki di tongos debata jala marhite ibana di patol hasdo tu bangsoi holong ni rohani debata naso muba sian mulana sahat ro di partikian di ngolu ni nasida di tikii sahat ro di saliling ni lilingna sian partikian pamiliton ni si Jakob, pamiliton ni leluhur ni nasida, aka opu ni nasida, saha rorina terbuang nasida, saha dina mulak muse sian habuangan, sian na dipajongjong bagas joro ni debata, saha tu na malengse muse sega bagas joro, saha tu kondisi nasida ditikii, jala saha ro di saliling-liling na, dang namuba asi dohot holong ni rohani debata tu nasida atong namuba ahado namuba ima pakilalaan ni nasida yang berubah adalah kemampuan mereka untuk mengenal dan merasakan kasih itu. Jadi Maleaki seakan menegaskan bahwa kasih Tuhan tidak akan pernah berubah dari dulu, sekarang, sampai selama-lamanya. Kasih Tuhan itu tetap murni, tulus, hingga selama-lamanya. Namun yang berubah itu adalah perasaan ataupun tanggapan manusia itu terhadap kasih itu karena berbagai kondisi yang mereka alami. Seringkali jika kondisi tidak sesuai yang diharapkan, maka dirasakan kasih Tuhan berubah. Namun jika sesuatu hal seperti apa yang diharapkan, dirasakan ataupun dilihat, diyakini kasih Tuhan itu lebih nyata. Padahal sesungguhnya dalam segala kondisi apapun, kasih Tuhan itu tetap sama. Tidak akan pernah berubah. Pakilalaan di bangsoi do rupani saya hira songon nong ditadik kon debata pakilalaan nasida do di aka parsobau do nasida do dingul nasida hira naung dau debata jala hira naso dihahulungi nasida manang hira dang takas holong ni roha ni debata di nasida alanido marhite turpukton di patol has panurirang Maleaki holong ni roha ni debata macai sitong jala bonar sian mulana sahat ro di saliling nililingna jala terbukti. Jadi ibarat penjual ya, kita ibaratkan saja Maleaki sedang menjual sesuatu yang telah terbukti kualitasnya, walaupun Maleaki bukan penjual, alai imana mempromosikan imana patol hason pabotohon tuang sui ia debata
dakya muba di holong ni rohana. Jala marhite pamilitonna tu si Jakob sada bukti na nyata ia holong ni roha ni bata ima holong ni roha tanpa syarat. Alai holong ni roha na bulus sitong jala bonar hombar tu lomo ni rohana dohot asi ni rohana. Dang ala ni kelayakan, dang ala ni hamaloon, songon pamiliton ni debata tu leluhur ni nasida ima si Jakob. Alai murni do holan ala ni asi ni roha. Jala asi ni roha ni debata dakya muba saha ro di saliling-lilingna. Alai namu bauba ima pakilalaan ni jolmei, pakilalaan di bangsoi tarlumuabi di partikian ni si maleaki di hilala nasida hira songon naso hira songon naung lam ngali holong ni roha ni debata. Dak songon ni debata dang mubauba holong ni jolma do boy mubauba boy do lam ngali berdasarkan kondisi na adong. Alenggo holong ni debata manok tong do jala hot saha rodi saliling ni lilingna. Jala ido si idauta di turpuk taon, jala asini rohana dipasahat, jala dibuktikan, dinyatakan. Dakya mubah holong ni rohani debata alai pakilalaan ni nasida do namuba jala dang sadar nasida disi. Dang sadar nasida do namandao siya debata jadi hira debata do dalam tanda kutip disalahon nasida hape marhite terpuhon takasma di patol has muse tang patut akka suku-suku songoni manang di bahasa Indonesia tidak patut untuk meragukan kasih setia Tuhan, tidak patut untuk meragukan ketulusan Tuhan dalam mengasihi seluruh umat manusia. Jala imana taida muse di padan nem baru marhite maleaki songon namen jembatani hita muse tu pengharapan Mesias tu haroron tu hata Yesus Kristus dakya badan ni debata dak saut jala di bagasat pada nedo holong ni rohana ima Kristus Jesus. Jadi molo songoni di terpuk tahun aha masih bono tari jamita dihahulongi Jehovah do saluhut bangso molo tang muba holong ni rohani debata tu saluhut bangso tu saluhut jolma manusia jala tang marnida bohi dang marnida kondisi rupani pardosaon ni sasahalak dohot haburjuon ni sasahalak alai holan alani asi dohot horong ni rohana do di pa saut sudi hombar tu lomo ni rohana tarlumubi di haroron itu hatta Yesus Kristus buasa hita dang mampu bulus mar holong ni roha maradopon dongata. Jadi ajakan na percolo hupikir hamis yang terbuk tahun ima bulus mahita maka holongi dongata songon debata naung bulus maka holongi hita. Kasihilah semua orang tanpa membeda-bedakan, tulus dan murni, sebagaimana Tuhan telah membuktikannya bagi kita dalam Kristus Yesus. Ia semua holong ni rohata, unang holong marpambuat, unang lam ngali berdasarkan kondisi, alai tok tong ma songon holong ni debata maradopon jolma, songon ima holokta maradopon dongata. Ima pikir hami manginang anggiat boy mangurupi hita.